bau-bau. Ayolah mama turun sana. Ya lama lah guru semalam kini. Dari jam 10 tadi lebih kurang mulai guru aku sampai jam 3. Batigo tukang oyaa. Tuh. Basua pantun siwit tadi, mama ketinggal kami ke pulang. Nyampang ko ado pantun salah sabui. Tagisia mama di kecika tasingguang mama di pantun kami. Saluang ko ado salah patia ma organ ko ado salah kincah. Kami badendang kok kurang pandai. Beri maaf kami dek mama. Ili-ilia kapasiran tia mak. Kapasiensi nak kajau. Bari lari-lar langsung emang kirai bahagia. Paragian mama untuk balanjo. Ambo sudai dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.